Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Salam satu hobi. Oke, uh, okay, saya, untuk kesempatan kali ini saya mau coba hmm. tunjukkan lagi untuk jenis uh, bahan bonsai hmm. murbe ya, bonsai mir murbe saya. Jadi, untuk perkembangannya uh, ini sudah, kalau menurut saya sudah mulai hampir jadi ya. <tuh> jadi, untuk perantingannya sudah uh, kepadat, ya. Terus, buahnya juga sudah lumayan lebat. Jadi, di sini ini memang sengaja saya buahkan biar dia itu untuk murbei memang e, bagusnya tuh dia kalau sudah berbuah lebat seperti ini ya. Jadi di sini e, untuk perawatannya seperti apa, untuk pemupukannya jadi akan saya tunjukkan pada video kali ini. Oke. Okay. Oke sahabat saya, jadi untuk mur bayi sendiri untuk perawatannya memang tergolong cukup mudah ya. Nah, jika seperti ini kita sudah mengatur untuk panjang dari percabangannya sudah maksimal ya kita bikin seperti eh, dengan panjang ukurannya kurang lebih sekian ya. Jadi ini sudah cukup kalau udah memang ini sudah cukup panjang kita potong saja seperti ini ya tunas baru ini kita potong. Kenapa kita kita potong? Nah, karena nanti jika tidak kita potong, dia akan terus memanjang. Ya. Memanjang. Eh, di samping itu tujuannya kita potong ini agar dia ini tumbuh eh, tumbuh dari yang sini ya. Nanti nantinya seperti ini, mata tunas seperti ini ya. Dia mau tumbuh sebelah sini. Jadi makanya di sini untuk bahkan ujungnya karena ini panjangnya sudah maksimal ya. Kita bikin maksimal dengan panjang sekian kita rapikan saja seperti ini tujuannya apa dengan kita memotong terus seperti ini nanti buahnya pun dia juga akan e, lebat e, dia juga akan mau tumbuh buah di ya. selasalnya seperti ini ini sepa, e, seperti ini aja ya jadi di sini di samping kita merapikannya seperti ini kita potongi ya kita potongi seperti ini nanti juga kita kasih pupuk nah, Pupuk apa yang bagus nanti akan saya ee, tunjukkan ya nanti akan saya tunjukkan untuk ee, ya saya biasanya memakai pupuk jenis apa. Nah, jadi sekarang kita rapikan untuk perantingannya dulu. Ini memang sengaja sudah beberapa kali saya review ya saya review untuk ee, perkembangan dari pada merbay ini. Nah, cuman di sini untuk perawatannya saya biasanya untuk merawat merbay itu saya kasih pupuk NPK Mutiara nanti coba saya yang dulu ini sengaja memang untuk eh, ini apa itu namanya rumput ya rumput liar seperti ini ini memang rumputnya ini e, memang tumbuh alami jadi enggak saya kasih atau gimana ya ini memang sengaja tumbuh alami makanya di sini saya biarkan biar dia ini lebih tebal di sini ya untuk rumputnya ya menutupi tanahnya atau menutupi media untuk yang tumbuh bagian bawah kita buang saja soalnya kita e, tonjolkan untuk bagian bonggol ya bagian bonggol jadi untuk bagian bawah yang baru tumbuh kita buang saja seperti ini ini kemarin memang sudah saya pruning ya sebelumnya kemarin sudah saya pruning beberapa hari yang lalu sekitar satu minggu lah ya sekitar satu minggu saya pruning terus ini rencana mau saya pupuk ya. memang seperti itu untuk perawatannya jadi setelah kita pruning nanti beberapa hari ya itu kita melakukan pemupukan nah di sini untuk pemupukan saya menggunakan pupuk NBK Mutiara NBK Mutiara itu memang bagus buat daun dan juga untuk buah ya untuk buah Oke, okay, so saya jadi di sini kita coba untuk bersihkan ya. Kita rapikan biar terlihat lebih rapi. Karena apa di sini untuk panjangnya dia sudah maksimal, nah, sudah maksimal. Jadi enggak kita nggak perlu lebih panjang lagi ya untuk cabangnya. Ya. Banyak kan seperti ini saya. So jadi kita potong, kalau kita nggak sering-sering potong untuk bagian ujungnya, dia akan tumbuh terus bagian ujungnya nih ya. Jadi dia nggak mau tumbuh bagian sela celahnya seperti ini. Makanya di sini kita rutin-rutin uh, ya kita potongi bagian ujungnya. Di samping itu, jika kita potong seperti ini, sering kita potong seperti ini, dia akan rajin berbuah. Jadi untuk mulai sangat mudah sekali. Untuk perawatannya agar dia mau berbuah itu kita kasih kita apakan ya, kita apakan. Jadi cukup kita lakukan pruning seperti ini dia eh, bakal tumbuh buah yang lebat untuk medianya sendiri di sini saya menggunakan sedikit pasir ya sedikit pasir eh, sama tanah jadi ini perbandingannya itu eh, pasirnya satu tanahnya dua ini kurang lebih seperti itu kurang seperti ini ini aja kita tinggal merapi merapikan aja nanti kalau sering-sering kita rapikan kita pruning ya dia bakal kecil daunnya cuman dia enggak terlalu kecil banget ya enggak terlalu kecil banget jadi sepertinya aja dia udah uh, kecil itu udah bagus ya mau kecil aja dia udah bagus ya jadi ini juga mau sekalian sama coba dipersihkan juga untuk batang-batangnya Hmm. Hmm. karena ada banyak, sekali batang yang mengering nah. jadi kita rapikan biar, biar lebih menarik lagi ya nah. ini tampilannya seperti apa ini mau saya coba untuk buang lah ya bagian-bagian yang kering ini mau saya coba untuk proses lagi nah seperti ini saya fungsi ya ada beberapa bagian dari batang murbei yang kering nah, ini juga sudah bagus kita tinggal untuk bersihkan saja ya kita maaf ini ya alatnya seadanya karena apa saya punyanya cuma ini aja alatnya jadi kita bikin dia ini semenarik mungkin ya semenarik mungkin nah, nanti coba kita bersihkan terus kita jemur ya biar dia itu kering ini. nah kalau dia ada kering pasti bagus sekali ini saya kita keringan yang ini Ya, nantilah ya kalau memang ada kita coba cari alat ya beli alat supaya dia ini proses pengelupasan ini bisa lebih mudah ya saya pakai alat seadanya ini ada pisau <gifat> pakai pisau aja Jadi kita pakai alat seadanya. Oke sahabat saya, jadi untuk hasilnya kurang lebih seperti ini ya untuk perawatan daripada bonsai murbei ya agar dia itu mau tumbuh terus. Nah setelah kita pruning seperti ini, ya, kita kasih pupuk NPK mutiara ya. Pupuknya seperti ini ya, biru ya. E, untuk hasilnya pun kita juga nggak perlu banyak-banyak, segini saja sudah cukup ya. Ini kita kasih tuh setiap satu bulan dua kali ya. Jadi dua minggu sekali kita kasih pupuk seperti ini sedikit saja, tidak usah banyak banyak. Ini sepertinya aja. Nah, dan juga untuk penyiraman, penyiraman sendiri kalau media ini sudah kering kita wajib siram ya. Jangan tunggu dia itu kering ya. Minimal dua hari sekali ya kita siram ya. Kalau bisa sih setiap hari, cuman siramnya jangan terlalu banyak ya. Jangan terlalu sampai uh, kebanyakan air ya. Jadi Secukupnya saja kita siram. Jelasnya nah, seperti ini. Nah, untuk pemupukan sendiri NPK Mutiara ini kita bisa campur dengan air, ya. Kita bisa campur dengan air. Terus bisa juga dengan cara yang seperti ini. Ya. Jadi kita taburkan saja seperti ini sudah cukup. Oke, soal-soal saya. Gimana masalah saya untuk hasilnya? Nah, memang sengaja saya buahkan, dan supaya tampilannya dia ini lebih menarik. Karena untuk murbei sendiri, e, untuk bisa terlihat lebih menarik itu, kalau memang dia itu sudah berbuah ya, sudah berbuah seperti ini, dia itu terlihat lebih menarik. Oke, setahu saya jadi kurang lebih seperti itu ya untuk cara saya dalam merawat jenis bahan bonsai murbei. Karena semua jenis bahan bonsai di sini untuk perawatannya nggak e, sama ya, berbeda. Jadi ada yang kita pupuk itu selama satu bulan sekali, ada juga yang kita pupuk dengan e, dua bulan sekali. Nah untuk hasilnya kurang lebih seperti ini, benar-benar istimewa ya, enggak, nyangka juga, e, batang lurus. Jika kita olah ternyata bisa e, menjadi sebuah Saya -se yang istimewa. Wah. Ini memang sengaja untuk e, pengganti daripada mos ya, mos atau lumut ya, jadi seperti ini. E, kita pilih seperti ini, nanti biar dia ini menutupi untuk medianya nih ya, nah, yang enggak semualah ya. Kalau semua menutupi, kurang begitu menarik. Jadi kita bikin seperti ini ya. Nah, terlihat ada beberapa yang ada uh, mouse nya ada juga yang enggak terlihat, enggak nah, enggak ada ya. Jadi seperti ini, cukup sedikit sedikit ini sudah cukup ya. Nah, mungkin ini nanti kita kasih sedikit aja bisa di sini kita coba cabut di sini sedikit ya coba kita taruh di sini pasti sudah bagus. Nah untuk medianya tadi sudah juga sudah saya jelaskan ya untuk murbei untuk murbei kita tanamnya pakai media pasir yang saya campur dengan tanah. Untuk perbandingannya antara murbei dengan eh perbandingannya antara pasir dengan tanah ya maksudnya mana pasir dengan tanah itu dua banding satu jadi untuk pasirnya satu tanahnya dua beda kalau dengan serut ya kalau serut kita pakai pasirnya dua tanahnya satu nah, seperti itu jadi untuk hasil kali ini kurang lebih seperti ini ya gimana menurut saya untuk hasil kali ini Alhamdulillah meskipun hanya sebuah morbei dengan batang lurus seperti ini aja ya dulu itu dapatnya cuma lurus saja terus kita juga bikin ini cabang-cabang baru di sini memang sengaja saya bikin mahkota yang ini dulu mati ranting karena apa enggak kering ya nah, kering makanya di sini kita bikin kering seperti ini nah, uh, malah dia ini terlihat lebih istimewa ya kesannya ya wah uh, bonggolnya super ini super oke satu nah, mungkin untuk video kali ini uh, kurang lebih seperti ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat, bisa menginspirasi untuk sobat saya yang ingin membuat bonsai dari bahan murbei karena apa untuk satu bonsai yang ingin membuat bonsai dari bahan bonsai murbei itu untuk perkembangannya cukup cepat ya jadi ini kalau nggak salah belum ada setahun ya belum ada satu tahun dia sudah seperti ini beda lagi kalau sama serut serut itu untuk eh, sangat lama ya untuk butuh waktu prosesnya bisa satu dua tahun lebih lah ya nah jika untuk tanaman seperti ini murbei ataupun lantana perkembangannya bisa lebih cepat oke saya so, saya jadi untuk hasilnya kurang lebih seperti ini ini untuk tampilan depannya ya kalau menurut saya karena apa untuk bagian belakangnya seperti ini ya tampak buruk saja makanya di sini kita bikin bagian depannya yang ini Nah, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat, bisa menginspirasi untuk sahabat bonsai yang ingin membuat sebuah jenis bahan bonsai murbei. karena apa? untuk murbei sendiri di sini sangat-sangat eh, mudah sekali pertumbuhannya ya. Jadi, kita pakai media tanah biasa pun dia juga eh, perkembangannya juga bagus. Oke sahabat saya, mudah-mudahan video kali ini bisa bermanfaat. Terima kasih buat sahabat saya yang sudah menonton video saya kali ini. jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe nya agar sobat bonsai -so -so tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya oke terima kasih sampai jumpa di video saya yang berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tetap semangat terus berkarya dan salam bonsai mania